Mr. Kumakor, paitim han long em. Tenkyu, masta bilong seremoni. Komuniti bilong Seim, direkta bilong SIL, tim bilong yu, na ol arapela visitors bilong yumi. Tenkyu tumas long yupela kamap. Mi welkamim yupela olgeta. I no gutpela ples tumas, ples bilong yupela gutpela moa. Tasol mi sori long yupela kamap olsem, but at least yupela lukim kain rot mipela go long painim sindaun bilong yupela ol masta. So tenkyu long yupela kam. Tenkyu long tripela SIL members long sindaun wantaim. Tenkyu komiti bilong yupela long invaitim mi long kam. Mi save invitation bilong yupela go long gavana tu. Tasol governor's office i ringim mi asde na tok, plis, apologies bilong mipela i go. So long makim maus bilong gavana bilong Sandaun, em apology bilong em i kam, em no inap sanap long hia wantaim mipela. But long hia, today em Independence Week bilong Papua New Guinea, em i kisim independence. Em i 30 years em Papua New Guinea i kisim independence. Na yumi long hia, yumi tok 30 years independence, em i bringim wanem samting tru? Mipela i no lukim sampela senis, na sampela change, development i no kamap. Na yumi save bel hevi, na yumi kros, kros long memba, kros long gavman. Today Papua New Guinea em i selebretim 30 years independence. Long mipela long hia, today tu em i wanpela historical moment long yumi today. Today em Baibel Mende em i kamap, em i first day bilong em after 13 to 15 years of hard work. Em today em mipela i gat every reason, ol pipel bilong Seim, long tingim dispela de. Dispela de em Baibel, buk Baibel ya yumi save harim stori tumbuna bilong Moses na husat husat yumi harim kam kam em. Today em dispela samting ol masta, ol missionary stori i kam em, today em kamap long yumi long hia. Yumi bai tingim dispela, tingim dispela wantaim wanem? Tingim dispela wantaim Independence Day bilong Papua New Guinea. 30 years independence, em first day bilong Baibel Mende em i bin kamap long hia. So mipela gat every reason, double reason long selebretim dispela de. So long independence sapos change i no kamap, yumi giaman. Mi yet long sindaun bilong mi long hia, mi lukim planti samting long liklik. 私は野沢宣教師、野沢道夫宣教師の母教会であります、日本から参りました牧島久美と申します。日本からは8人のメンバーが参りました。本来ならば牧師がご挨拶を申し上げるところですけれども、3年前の不慮の事故によりまして、車椅子の生活になりましたので、ここに来ることができません。私が代理として挨拶文を読ませていただきます。 Olsem ol bandoa hia nihi Makisima kunianira. Pasta nihi torokor takurik bariri hako, wahao, kumana baur hisi kaba misindak, her or ese andahik nawa amburi. Wau sik, sios nihi ani sing kama sindak, araha pasta wada or kayenda basa basa masin, ari tumuka kamu bandoa. 私たちの救い主、主の御名を賛美します。 Nirin chiwinandama, Jisas Krais hi or hi namu haoendoa. 成人式おめでとうございます。 Nupela Testamen li torum bele rako sindak, dedication si tolowan, tolowan, nirso kafkuin Jiu kyokai nirunga nakrem, nimuruk simendendoa. 14年前の年月を要しまして、この日を迎えました。主がこの仕事を始められ、主がこれを完成させてくださったことを感謝します。 Abui wasilaka or hin chikor basirik, Hanamaria Taria Michio karem litaha, lerau lila raha, karemuhu ternandoa. Lerau sabui wasilaka lihi ambekor landa oson nikisihi, orin armes armek nimbandanir. イスラエルとフィンランド、ノルウェー、日本のメンバー、並びにサポーターの皆様の尊い祈りと捧げ物によって今日があります。 Sios ni hinom nembes, yangka Finland ikfehe sios nga, yangka Norway ikfehe sios nga, Israel himanga mamusha.